Hiyo gari yenye itabeba Betty Bayo. Nataka kuwaonyesha gari yenye itabeba Betty Bayo. Niwaonyesha hii. Guys, I want to update you everything. Hiyo gari yenye inabeba mwili wake. Yeah. Mko chanjo? Unaweza pita. Sawa, pite imesonga. Hiyo gari yenye inabeba Betty Bayo. Hello. Wecha jai? Niko gereire. Yes, kaidire muthuri ucio. Lazima kakitu.